Na'i Maromak nia anju lori Na'i Maromak nia lian ba Maria. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, hamutuk fali iha programa Haburas Vida Espirituál iha epizódiu 663. Mai ita haklean hamutuk mensajen Evanjellu ba festa boot Anunsiasaun Na'i nian. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, sentidu anunsiasaun ne'e ita haklean iha mistériu gozozu ida ne'ebé haktuir kona-ba anju São Gabriel bá fó-hatene Maria Santísima atu sai Maromak nia inan hodi kous Jesus Kristu. Anju Gabriel, mensajeiru Maromak nian, simu knaar mensajeiru nian hodi fó sai notísia ksolok, notísia dame, notísia domin, no notísia salvasaun. Anju Gabriel transmite Maromak nia liafuan moris ba Virjen Maria atu nia hahoris ba mundu Maksoin Jesus Kristu. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, aprende iha festa Anunsiasaun Na'i nian, hahalok sai mensajeiru loloos no didi'ak Kristu nian iha tempu ohin loron, hodi fó sai notísia ne'ebé nakonu ho ksolok, nakonu ho domin, nakonu ho dame, nakonu ho lia-loos, nakonu ho justisa, no nakonu ho karidade. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu iha rai-laran no mós iha rai-li'ur, ita sarani aprende husi festa Anunsiasaun Na'i nian, nu'udar festa ida ne'ebé lori ita atu fó sasin lia-loos lalehan nian iha ita-nia moris. Knaar ita sarani nian mak fó sasin liafuan no lia ksolok ne'ebé sai husi fuan atu fó fuan iha moris, hodi evita liafuan ne'ebé sai husi ibun ne'ebé dala wa'in hamosu problema iha moris. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, sai mensajeiru Maromak nian iha moris katak sai sasin ne'ebé lori lia ksolok hodi manán lia triste, lori lia-loos hodi manán lia falsu, lori lia haraik-an hodi manán lia foti an, lori lia dame hodi manán lia konflitu, no lori lia unidade hodi manán lia dezuniaun. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, tempu Kuarezma mak tempu kmanek atu ita hafou ita-nia fuan laran hodi sai mensajeiru Kristu nian, hodi fó sasin kona-ba hahalok konversaun nu'udar dalan be lori ita ba simu notísia ksolok lalehan nian iha ita-nia moris ho vitória moris-hi'as Kristu nian. Tempu Kuarezma fó biban mai ita sarani atu sai mensajeiru Kristu nian, hodi lori notísia konversaun nian ba malu, iha ita-nia grupu, iha ita-nia bairru, iha ita-nia família, iha ita-nia sosiedade, ita-nia nasaun no kreda. Atu ita soin duni ba festa moris-hi'as Kristu nian, ba ita-nia isin ho klamar. Amen.